See am. Something happen o. Wahala dey. Big one. Yo, yo, yo. And Njido Ekwensu. They wan follow Zubi make friend. Zubi Michael get his own wahala already for body. They are dragging him already. Make una no forget say they dey drag Zubi Michael with the kpai of Junior Pope. For now, Zubi Michael never see a period. Ah, wahala dey for social media o. As they dey drag Zubi Michael, even the candlelight wey Zubi Michael go na problem. Some people like am, but some people no like am. Now, Zubi Michael stay few weeks before he post Junior Bishop. He stay few weeks before he post his RIP. Some people say na so he want am. Why some people drag am of posting it at all? Why some people still drag am why he no post am early? So why am I bringing Zubi Michael now? I'm bringing Zubi Michael matter because Zubi Michael is trying so hard to mind his business. He's trying so hard for his name to not be mentioned. He no want anybody hear his name at all. So he dey do everything by power for his name to not be mentioned. Now, where Zubi dey try hide himself, make I no mention his name. Yo, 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 and Njido Ekwensu, they dey try drag him again to come out. Now the guy come say no. Una no go fit drag me in. This matter, e no concern me. I'm not going to be involved. I not join. Now, this matter not concern me. I don't want to be involved. I not join. Njido Ekwensu is trying so hard to make people know say she knows Zubi Michael. And you know say Zubi Michael and Njido Ekwensu matter, e no dey follow. Zubi Michael no dey like away. Zubi Michael like you as paddy paddy. But you see this second wife of a thing, he not too support for inside. So problem come enter within their midst. A little bit of argument wey I wan tell una so. They say wey they invite them for party, Yo, yo, yo come the party. As Yo, yo, yo come, he carry Njido Ekwensu follow body. They don warn am time without number not to bring Njido Ekwensu follow wetin dem dey do again. And he accepted. But Yo, yo, yo no wan bring Njido Ekwensu. But anytime wey Njido Ekwensu dey go that kind important, wey Yo dey go important place like that, Njido Ekwensu dey want to dey follow am go. My people, wahala dey o. There is trouble. E get wetin happen for public. E not supposed to happen. It was not supposed to say it. But Zubi no know when he take talk am. According to the information wey I hear, allegedly, somebody told me. So when they dey for the occasion, they say Zubi come excuse Yo. Come say, "Ah, nah. Why this woman come here? You know say people wey dey no like this woman. Most of them are male fans. You wan spoil this thing for you." Now say, una know as Zubi take dey talk. "You wan spoil this thing for me? Abeg go send am go house now. If na 12 una wan go, make you go. He come vex sit down. Then Yo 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 come dey take sister dey tell Judy Ekwensu say make she come dey go, he go join am later. Like coded, say make he call excuse, make she dey go, I will see you later. E get one or two things wey I wan do with my guys, so you go. Judy Ekwensu no gree go. Make una dey listen o. Yo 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 dey try brainwash am say go. Judy Ekwensu, e no gree go. Una know as Zubi take dey do now. Na e come go meet Judy Ekwensu. Nna, get up, una come dey go. Your guy dey say make you go. Dey go. I be thinking na ritualist to kpai person na e dey do here. God. Make una listen well. I be think say na for ritual, to do ritual, to kpai pikin na we dey do here. They say you no know when you take talk am. You no know when he take talk am. You no know when the matter come out for your mouth. Everybody come begin look at each other. Judy Ekwensu say, I no hear what you talk. Say it again. He said, I said we are not here for ritual. Because all you do is juju and ritual. Your problem is May. The reason why you follow you come here, this say May go dey here. So that tomorrow morning you go plan do juju. They say for her face. You think I be you, I don't have time. They say he give her to Judy Ekwensu woto woto. Say Judy Ekwensu say, you call me a ritualist. They say Zubi say, wetin you be before? Wetin you be? Leave. You go tell am say, nah, take am easy now. Ah, why you go do like that? Why you go dey call my girlfriend name now? He say, but I dey tell una small small make she go since she refuse to go. So wetin she wan hear, I hope she don hear that she's happy. Send this woman out of here, no fit talk o. I mean, another thing I wan hear for your mouth. He say he was shouting. Now Judy Ekwensu go say, eh, you call me ritualist. Okay. Now he come say, yo, any day, anytime you dey come here again, you carry Judy Ekwensu follow body, you no go believe wetin I go do. Now, don't forget say inside all this thing wey dey talk, Judy Ekwensu, Yo Yo Yo, vex go outside. Somebody come May. When somebody come May, as somebody come May for there, say May, come here o. Dem dey call Judy Ekwensu charge kpaya. Say e dey kpai pikin for ritual. Now the person come go meet Zubi say, come o. You know wetin you just talk now? It's okay. Make I repeat am. If this woman enter here again, I'll beat am. I don talk am, she be ritualist. He say, May dey phone. I say, make May dey phone now. Say, May, I am telling you to your face. Say, Yo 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 and Judy Ekwensu, they are not pure. They get hand for your pikin. Because their hand are not pure. They said, May tire. She no even know what he go do. You see, he don talk am, he don talk am. Nobody can do him anything. My people, make e shock. E no fit talk o. Wahala dey o. There is problem. Me say you call dem ritualists. He say, you no dey apologize. Una know wetin happen? They say Judy Ekwensu come go. You come come back to the guys. He come dey tell you say you went too far. This is a public place. You went too far. This is a public place. Why you gonna say these things about my girlfriend? They say he repeat am again. Say, "I don't put water for mouth. She be juju woman." He enter inside Nollywood, Nollywood scatter. They carry a matter, they blame me. Yeah. They say the thing wan turn something else o. He come even talk say wetin Judy Ekwensu do. Say that they carry the matter, they blame am. Now you come say wetin Judy Ekwensu do wey they blame you. Say, eh, you no hear? You no hear as everybody dey drag me for social media? Like I better pass my neighbor generator. You want to say you no hear? Abi? Say please. Don't allow me to talk. My people, wahala dey o. There is problem. They say because that one dey talk say na wetin Judy Ekwensu do, na e scatter May house. E know wetin kpai May pikin. E know wetin dey happen for inside Nollywood. Since wey Judy Ekwensu come, problem enter. That one na big one. So this dragging now, e go enter Judy Ekwensu and Zubby Michael, my people. And it's serious, it's not a joke matter. So I don't know how una see this matter. Make una follow me share this video. Wahala don dey. Big problem don dey o. I dey tell you o. Problem don dey o. Publicly now he talk am, he no hide. He expose am publicly. Say we no dey talk of ritualists here. People wey dey kpai children. He say who dey kpai children? He say you. No be you kpai May pikin. Since when you enter that house, now that house scatter. To her face o. He no come back tomorrow, come talk am. He talk am plain to her face. Make he know say I know. And I go tell you, no fit do anything. Wahala dey o, make una come follow me see wetin person dey do person o. Zubby Zubby with Judy Ekwensu. Na their matter dey social media now. You think say na joke. Make friend wey dey there call am. Na him make call Zubby say, Zubby say, ha, wetin dey bring quarrel for you and Judy Ekwensu? He think say Yo-Yo na your friend. He say Yo-Yo no be friend. Say since wey Yo-Yo start to dey carry Judy Ekwensu, two of them no be longer friends. They see two of us dey hang out. I don't just like that woman. That woman is evil. He continue where he stop, dey tell me. He say no, you like that woman. Say that woman is evil. Say wetin that woman dey do for Nollywood, now e dey cause all the whole Nollywood industry. He say look at them dragging him for Junior Pope. Whether Judy Ekwensu no know wetin happen for Junior Pope. Ha! My people, matter plenty o inside that Nollywood. And truth, if you check am, since wey Judy Ekwensu enter from one problem to one problem, from one kpai to one kpai, e be like say that girl even get bad head. I dey tell una, e own head no still good baje. E own head sef baje for the matter. Because anywhere e enter, scatter, scatter, scatter. Evil, Ekwensu, amosu. Evil too much for e body. I'm telling you. She's a kpaier. Kpaier. Abeg make una share this video. If you never subscribe, subscribe o, for more updates. And I'll see you guys on my next video. Thank you and God bless. Bye.